The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marina News FM Management and staff. Alas 9 na, oras na para sa gitik-gitik o pasiaw ni Lando Bisaya. Lando Bisaya, makalingaw o makapawala o problema o sa kaniluang gihula. Tune in na sa Marino News FM 106.7. Sisig na. Iampak mo sa ulo mo to. Hoy, ginawa ko, Kuya Juan! Wow! Wow, yellow na yellow. Hoy, may buntag! Siyempre, murag dool kayang kuhan. Ulo na ko, okay ra na siya. Kinabuhi, happy lang. Siyempre, good morning. Once again, happy Thursday sa tanan. Madyong buntag, buenos dias. Assalamualaikum kayong kabonjo ka. Ginawa ko, happy morning sa akong mga friends sa akong FB. Siyempre, good morning and mabuhay and God bless us always. Siyempre, wow! Happy! Happy lang. Malipayon sa always. Dili sa Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Diba? Correct. Siyempre, good morning sa itong mga suki. Wow, good morning. Nakapamahaw na Jod. Wow, siyempre sa all the teaching and non-teaching personnel. Dili sa GSMS. Sa mga pinilanggang estudyante. Wow. Happy morning. Kanatong tanan, ingat-ingat lang. Easy. Kano sauna nindot yun sauna kay pagmata nako na-joy mo good morning. Pero karon ning mata na lang ko. Murag wa sa magkanan siguro. Siyempre, good morning may buntag Zamboanga City, Zamboanga Peninsula, Luzon, Visayas ug Mindanao, di ba? Hinaot pantang nga nagpamahaw na, naka-snack na, na late na mahaw, di ba? Na late na mahaw, kuyog na ko, nadalig biyaan ako. Di ba? Siyempre, good morning. Always lang alive and kicking. Alive and kicking. Kung walay vertigo. Joke lang! Hello! Diba? Good morning. Si Neil John Rubio. Wow, good morning, sir. Si Desiree Ibanez sa Bali nung Monday. Good morning, malabag. Nga tuwaron sa among lungsod sa Sugod, Southern Leyte. Siyempre, good morning. Si Ralph Jude Leacunia. Morning tiya. Good morning, Kuya Ralph. Si Rona Sipi. Happy morning kanatong tanan. Live na live ko sa akong Lando Bisaya nga FB. Sa akong mga friends. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sa 5,006 lang. Bantay lang, Jumay. Gara mo, ha? Bantay, Jumay. Siyempre, good morning. May buntag. Mr. Regan Sitoy. Hello, good morning. Atong head sa Mission Ends Karasay Pupos. Good morning. Yang assistant si Robany Cago and mga Cago family diya sa Barangay Tumaga. Good morning. Absa Chula. Si Dr. Dios Asa Ali. Good morning. Ma'am Pilisa, good morning. Miss Maripi Villafranca, good morning, Ma'am Peng. Ang atong Director sa Public Information and Communication Office. Yang assistant si Mr. Wilson Benetes. Wow. Yang anak siya yan, Isabel. Nanasiling sa good morning. Diba? Wow. At umasuwi na sa Mercedes. Happy morning. Siyempre, mga tulong kinumaling pamilya sa Mampang. Happy morning. Happy morning. Auntie Marcelo Baring. Tyron James Ignacio. Happy morning ka na to. Diba? Happy morning lang, Jod. Siyempre, atong mga suwinas kabularan diya sa talong-talong loop. Sa Tugbungan, diba? Good morning. Good morning, Mami Felicitoy. Good morning, Andrew Ashin. Ng mga Silas family sa Barangay Kawit.
Captain Marnet Apit, good morning. Siyempre, si Dr. Kisalin Chong, good morning. Ivan Jod, Marta pa, Ma'am Chikabed, Ma'am Lo Altar, good morning. At Captain Edmundo Laurente, good morning. Sir Salon, happy morning. O si Captain Joseph Aranita, hello, good morning. Si Corridor Blado, good morning, Res. O sa tanan, keep safe always. O salamat. Napo diri, What? Sir Lando, pagaling ko makabawi sa tulog, buntag na padayon, buntag. Mao na ikaw ako tulog jugo kay di ko magpaano sa kong lawas kay isa na kong lawas medyo gabi nga medyo I'm not feeling well pero What? healthy ko ha gapoy lang ko manong wala ko di ko mag-inom kay medyo na tong kadlaw nito sa kadlaw miro hangover na late na late kay wala ka alarm ang bayot. Ay, gino ko mabuang ko bayot na siya. Pero it is better late than pregnant. Very much! Hello, good morning. May buntag. Siyempre sa among OIC College President, Mr. Roderick dito. Good morning, sir. O siya ang Vice President for Student Affairs and Service. Good morning, siyempre, si Ma'am, Dr. Rosel Oria. Good morning, Ma'am. Atong Vice President for Academic Affairs. Si Mr. George Oriag. Good morning, mga Loriaga family sa Tituan. Happy morning. Ato mga suwera sa MCOR. Happy morning. Mga Uncle Pipangko. Good morning. Siyempre, good morning, mga buntag. Si Sir Mario J. Magjilag. Happy mo salam. Milagrosa. Mga Treyog Dumabok family. O labi na sa XYZ. Pwede ha, diya sa Purok Dos diya sa mais Barangay Sambud. Siyempre si Kapitan, Kapitan diya Sambud, happy morning Kap, diba siyempre, mga Tan family, hello RB Tan diya sa Tamaria, Sir John Tan, happy, diba, wow. Hello, good morning daw. Good morning, sir. Uban ka na mo sa Bakawan. What? Si enjoy lang. Ako mga sister rakas diya sa pasalaglaag nila gayo. Baby girl. Correct. I like your enjoy. Basta safe lang always. And enjoy, di ba? Managyon ako nga samtang makalakad pa, samtang makalakaw pa. Halala kwatsa, di ba? Kay maunay pinakanindot, alaw na mong samtang makalakad pa, samtang napay kwarta, enjoy. Don't save your money. Punitin ang kadula. Kay walay namatay nga nagdalag kwarta sa langit. Di ba? Very much. Di ba? So kung naamoy extra money diha, open pa akong GCash 09-946-6401. What? Ang 0935-907-1856. Ano? Wala na makuha, Ben. Na nag-text na rin. Wala ko makuha. Sigurado ba kayo? Ibalik, Ben, katong hinay. Slow mo daw. Slow mo. Di ba, Mayor akong GCash 0935-907-1856. Hala, nag-text ako si Congressman Olaso, wala madungog, Ben. Ibalik daw. What? Ibalik daw. Okay. Mayor akong GCash 0935-907-1856. Dalawang beses na yan! Siyempre pala, wala makuha. Good, yun na mo. Open yung pa-GCash ka, sir. Ikaw, ate, nigarapo ka, di ba? Open yung GCash ni Abby, sir. Pang-melt. Siyempre, good morning. May butang. Live back kay Joy. Good morning. Good morning at umasugin na sa Isabela City, Lamitan City. Good morning. Wala na sa Isabela City. Diba? Happy morning. Diba? Wow. Labi na diyan sa may Baluno. Diba? Happy morning.
Ron Malihon, Kuya Ron Malihon, Ron Close, ibat natin paisan. Si Arjo Magtarosa, El Matarosa, Chrissy, happy morning. Og siyempre, sa Clara, mga Palumod family, og si Beautiful Hana, og si Good Morning, Ronda di Basilan. Hello, good morning, my friend. Punitin ang kadula. See you on Sunday. Oh, og siyempre, Barangay Kalugusan, Lamitan, happy morning. Punitin ang kadula. Wala natin, harot na sa akong mga laki. Wala ko chikas, o diba? Oh. Wala na ko chikas sa tiin kay ang akong long distance nga boyfriend nangayo para sa iyang JS prom. Hello, Jojo Sanson, Ma'am Dines White, and Sir Del Cosaling, good morning sa Prince Lechon. Happy morning! Wow, good morning, may buntag, dyan sa Prince Lechon Fast Food. Wow, Ate Pete, o si Henry, si Eileen, o siyempre si Marvin, o si, wow, happy morning si Master Chopper, dyan si Ronel, happy morning. Akong balik. Atiin, ako iba. Sorry ha, kay ako nang ipadala sa akong long distance boyfriend kay mag-JS to. Hindi totoo yan. Ang tanong, kiwa kay Uya! Balika, Ben, balika. Oh, balika. What? Balika to, nasa. Balika, Ben, nasa 4, 3, 2. Ang tanong, kiwa kay Uya! Ingon po nung igsoon, no? Ingon po lang si ate, no? Ingon, igsoon man ta, lahi man tong boyfriend. Very much. Ay, di ba? Mabuang ko ba yun itong managanda, no? Di ba? Uy, supportive ka lang kung may igsoon, no? Nasa, Very much. I love it. Katong na ako'y amigo nga to sa anak ko'y ato sa amigo niya to sa amo niya nato sa amo tapos dito sa among balay niya dili ko padugon sa akong igsoon dito may magdog dyan hangin ang igsoon usa pagkahimo na mong baby kung may magdog. Okay ka lang to. Kaya lang, di ba? Ano yung mabuang kubayutan na sa Ay, ingat si Leneba Wenga, wow! Idol, pagkanigas sa akong pamilya diya sa Sumisip Basilan, si Awing family, salamat sir! Si Ombra Asiri diya sa Holo Sulo, happy morning ka na itong tanan, Wala, indagan din, mag 7,000 na akong buwan. Sa una, mag 3,000 naman to, karong 7,000 na, di ba? Johnny! Wow, si Aliana Gripon, good morning, sir. Good morning. Di ba? Happy morning lang. Siyempre, good morning! Dahil sa Skybox Coffee. Good morning. Mami Ajin Fajardo, dahil sa Upper Julian. O sa Maras Batchoy. Auntie Chanable Fajardo, po ng Beijing GMP. Happy morning ka na itong tanan. Ingat lang. Makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me ay mga matcha, ay mga coffee americano, di ba? She makes me smile, she makes me smirk. Salamat to kay Mami Arjen sa imong ipadala ni Uncle Ruben kanong gabi. Salamat to kayo. Busog match, di ba? Yeah. Mano dire sa tuday nindot daw gugma o kwarta. Di ba? Gugma versus kwarta. Sa lami daw. Asa man ka, asa papiliun te ka.
sa bugas nga tag 1,400 nga makonsume ni po 1 week o ang bouquet nga tag 1,500 asa man ka? Apoy naman ako. Damo na ko stress to. Asa man ka sa bouquet nga tag 1,500 o sa isa ka case nga Red Horse nga litro nga tag 750 lang. Asa man ka? Mapaya. Ato lang ko sa ano eh. Tama na yan. Diba? Ay, ang buang ko ba yun na sa Hindi totoo yan. Napagkari ang text ako. Usahan pagpalit sa bana nimo. Usahan pagpalit sa bana nimo flowers nga. Ang iyang kwarta naman nimo. Very much! Diba? Usahan na lang pagkuhan. Diba? Usahan na lang. Usahan na lang, Jod. Si Wawa. Kanta. Hoy, sa akong sa akong live. Acapella lang mo kay magkuhan na sa. Correct. Kanta. Bring fun to your life. Talawang ayo dyan sa mga kinabuhi. Yes! Sa akong live kay di madungog ang kuhan. Gugma versus kwarta. Pagpili asa ka. Kung palabihon mo ang gugma kaysa kwarta, basig mapas mo ka. Ang sa kasing-kasing naglumlum ang gugma. Sa bulsak pita ka magburot sa ang kwarta. Pagpili asa ka. Ay kusog gugma, mas importante ang kwarta. Hala nagbungi, tigulang o piyong-piyongon lang ang mata. Gugma versus kwarta. Pagpili asa ka. Kung palabihon mo ang gugma kaysa kwarta, basig mapas mo ka. Oy, ginawa ka rin ko sa kwarta. What? Sigurado ba kayo? Wala, sa lyrics to, lyrics. May nabuang sa gugma. Ipadapin ang kwarta. Ang gugma buta, kung way swerte, disgrasya, sikwati ka. Kami si Sus kwarta. Ambot kinsay bida. Kalami gayot kung makubit mo ang duka. Ang gugma o kwarta. Gugma versus kwarta. Ambot kinsay bida. Pagkalamig yun kung makubit mo ang duka. Ang gugma o kwarta. Ang gugma o kwarta. Gugma versus kwarta. Gugma versus kwarta. Gugma versus kwarta. Oh, wow! Di ba nakita po yung pagkanino? Meron ka 10,000! Ay, kinamal ka sa 10,000 man doon. Ginawa ko. Nadya, wala ni, ang lyrics ni Ate En. Ang lyrics ni. Hello, good morning, mga buntag. Diba? Diyan sa Ilong Bisabat, good morning, Ilong Bisabat. Salis mo happy morning. Kumusta naman ka, Daddy Alex? Okay, mga boys, okay, mga anak. Happy morning na, mga barbershop. Good morning, happy morning lang. Okay, labi na, good morning. Diyan sa mga pasiyo, boys, good morning. Atong mga sokay diyan sa Mayo, David Soria, Santa Catalina, wow, Jerry Garcia, Rafi Guanzon, Yeng Ventura, Kunukutan, happy morning. Wow. Best Blood si Alviar, happy morning. Happy morning daw sa Dacon Village sa Misericordo. At Tibet Pirate Family sa Ayala, happy morning. O sa Hall of Justice, sa branch
all branches. Tumasok kayo diyan sa Barangay Santa Barbara, mga piyagyo, mga tiga, wow. Sisid na. Happy morning sa Rio Hondo. Correct, check connected by, di ba? Siyempre, may buntag. May buntag diyan sa Infinity Salon and Barbershop. Good morning. Good morning, Angel Milano, si John, si Teddy, Jimar, si Uncle Modi, and siyempre, di ba? Si Uncle Richie, wow, diya sa Infinity Salon and Barbershop, bitay ang radyo diya nasa Limtown. Happy morning ka natong kanan. Good morning, Ma'am John Gonzalez, good morning. Dr. Kalimoni, good morning. Kung siyempre, good morning. Maayong buntag. Anali Gakang, Ryan Gakang, Dos Gakang, yung mga silingan na kanang minaw na always. Diyan sa San Jose, Guso. Di ba? O diyan sa may karinderya, sa bypass, Tumaga. Happy morning! Wala na kwarta. Nag-save ko kay maghikay ko sa kong birthday. Hoy, tinood dyan na niyo. Tinood dyan ni siya, Kung maminyo daw ka og mali nga tao. If you marry the wrong person. Kada adlaw, every day is a Halloween. Ay, feeling. Automatic kas Ruben na yung ganap po ka, di ba? So kung if you marry daw, maminyo dagang tapulan. Maminyo dagang tapulan nga tao. Di ba? Every day is a Labor Day. Baka ako diba? Tinood kaya na, di ba? Og maminyo daw ka, og dato, a rich person, maminyo daw ka. Og maminyo daw kang dato nga tao. Every day is a New Year's Day. Di ba? Og maminyo daw ka, og loving person, kanang may gugmaon nga tao. Og maminyo daw ka, wow, every day is a Christmas Day. Di ba? Sige na buhi, di ba? Ay, pagkanindot ani niya, di ba? Ay, ginawa. Awa na ba? Og maminyo daw ka, og mga generous nga tao, maminyo ka, magyatagon nga tao. Every day is a Thanksgiving Day. Tinood, no? Siyempre, maminyo dagang immature. Maminyo dagang immature nga tao. So it would seem like a Children's Day. Og magminyo dagang mga bakakon, mga liar, mga kwansa, wow. Ang imong adlaw will become an April Fool's Day. Pero maminyo daw ka, og maminyo daw ka the right person. Og maminyo daw ka og the right person, di ba? Your day will be a Valentine's Day, di ba? Wow. I need you, baby. So kung dili na ka magminyo if you don't get married, the day will be Independence Day. Punitin ang sedula!
Buang ko ba yun? Ano sa kinabuhi? Ano na sa gugma? Ay! Ang siyempre kay Webes na Webes karon, we are thirsty po. O, di ba? Uhaw na wow, it's Thursday. It's thirsty, di ba? Happy morning, so ko. O, ingat-ingat ako ulit. So, wala pa tayo nakalimutan na itong mga soke. Wow! Atong mga diya sa City Hall. Happy morning tanang mga bangko diya, mga teller. O, di ba? I will tell her about you. Tell her sa bangko. Happy morning. Okay, ang damat yun may Uncle Ruben. O, di ba? Wow. Good morning sa itong mga drivers. Julie Balomir, Sebastian. Di ba? Wow. Don si Chula. Si Real Piar. Happy morning. Happy morning na si Vincent Jomi. Happy morning. Mother's Day. Good morning. Atiban May. Kondaran Chumanda. Happy morning. Mami, dala pa doon Apaw. Makoy, Malimanag Chong. Happy morning. Si Ate Linlin, Judah Rosales, si Lizelle, happy morning sa Gloria's Canteen. Mami Umar, Jordan family, happy morning sa Eric Nueva and Ma'am Norma Villanueva, happy morning ka na ito Cedric Maclor, og Chef si Neil, o diba si Cristel, Kailan KK, wow, ako mga anak, Shelber ko sa si Altantan. Ate Marilia, happy morning, and Miss Chang Prisday, Kumaring Roxanne, Ma'am Dana Alian, happy morning ka na itong tanan. Og siyempre sa akong mga sepak takraw, oh, good luck, o diba? Sepak takraw na akong mga athlete, oh, good luck tomorrow. Hap siyempre, o diba? Kay Dia di Zamboanga, o diba? Pagkanindot-sod ka, ayo. O hala, o kay medyo ano siya, hala, yo, diri no, diba? O. May nag-request kanta na ko balik. Okay. Oh, may nag-request. Kanta ka, mga, kanta ka, ako pa, kanta naman di ay. Pagklaro ka. Kini-request, diba? Acapella lang ninyo, ha? Acapella lang diyan sa akong Lando Bisaya, ha? Request. Okay, dagan na nga buang sa gugma. Dagang mga kinuko. Laom na ang kagabion, nagtukaw ka lang gihapon. Sige og chat, sige og tawag, sugot lang kinig, walay tulganay. Basta para sa ginigugma, basta para magkaistorya lang, basta maigo na ka, gitawag nilang. Kung mang maka-adik, kung mang maka-stress, kung mang makabuang, kung mang makamaoy, sa gugma, sa gugma, dili sayon ang may gugma. Kung malipayon ka, halas gilarga, ipadayag ka na sa imong hinigugma, basta timan ayaw nagpalabi. Hinay, basin og magmaoy ka, hinay, kung mapakyas ka, basta maigo na ka, ning itawag nilang. Kung mang maka-adik, kung mang maka-stress, kung mang makabuang, kung mang makamaoy, sa gugma, sa gugma. Kung magigugma ka, di ka kalikay, kung maigo na ka, ba joy at nasay. Kung ang imong gugma, impos o pinulanay, di man idodong inday, ayon parabi para hapsay. Kung ikaw mahigugma, murarag ng negosyo ka, sahay maginansya ka, usahay lugi pa. Hinay, basin og magbasol ka, hinay, kalma lang, basta maigo na ka, ning gitawag nila.
magkasakit, kung magmakastress, kung magmakabuan, kung magmakamaoy, go sa gugma, go sa gugma. Thank you, Daddy. Thank you very much, Philharmonic Orchestra. Hello, good morning. May buntag diya sa GNJ tuling by Kaso. Good morning diya sa Tumaga o Cornet Tumaga Putik. Happy morning. Wow, Sir Paul and Ma'am sa Kaso. Good morning. Camera mo kay on your family. Ang tangga taga si Ay. Wow, sa Jake, sa Dinsyo. Happy morning. John Malin sa Magundol. Papansin, Babichil. Happy morning. Happy morning. Siyempre, ko natin Olpa o Sim Kuya Long Hair. Happy morning ka na itong talang ingat-ingat na doon. Wala, andam na ba mo? Andam na, ganina ra. O, di ba, ready na. Di ba, happy lang. Hala, ang Roberto ng ilambay. Correct ka na siya. Yes! Andam na ba? Andam na. O, di ba, pagpag ka na doon po. Okay. Ano na siya na panahon? May mga sa kinabuhi na, may pagsubok siya na. O, di ba? Inigbangon, matumba tayo, inikatumba na to, inigbalo na to, diyan na tamangulo nga, o, mo fight ka. Kaya connected by, o, di ba? Pinaka, laban lang, o, di ba? Sa wala tayo kontra, laban lang yapon. Punitin ang sedula! Oh, siyempre, good morning, may mundag. O, siyala ko rin ito ng ilang bay po na love you, pagpag ko na ganun. O, siyagit na akong mga anak. Share by ko, Diyos. IC and Tantan. Regine! 1, 2, 3, let's go! Marina News FM. Sisid na. Ay, dapat kanina. Dali, oy, dali. Magdali, Mas Ruben, nga kita ramang doa diri. What? Toma ng uban sa Studio 8, 9, and 10. Kulbaan. Hoy, ayos sa mga kapila-pila lang. O, kamusta da? Ayos sa mga kapila-pila lang kuhan, uy. O, ayos sa mga kapila-pila lang gubot sa gobyerno, uy. O, pagaling mo ka restro. Pag TikTok sa mo, uy. Pag TikTok sa mo, ya. Nagitext na ko dire, di ba, o? Kisa ka pagawa sa listahan, ay... What? Mga pildi man taling itabua, uy. Og siyempre, ito ko pala ng adlaw, Webes na Webes, diba, Pebrero, a few moments later. 25. Nadire, Sir Lando, tungod sa ka-strikta sa akong mama, Sir Lando, di na ko kabalo mo tabok og highway. A few moments later. Tungod daw sa ka-strikta sa iyong mama di sa kabalo mo, di na sa kabalo mo, labang og highway. Na unsa po na sabi itong mga nanay po, matinga pa ng anak sa eskulahan, tagluan tag maayong pamatasan niya sa balay. Yawaon tang nanay mo, useless na gihapon. O, di ba? O, Ares! Di ba? Wala natin kinabuhi. Ano sa happy lang? Di ba? Teka lang! Lagi, mapildi dyan ka na ron. Kayo na ilistahan. Pantay dyan ka. Inos ba? Easy. Di ba siya? Pampasya na yung kuha di ba? Uy, gano'n, medyo nakama imong feel nga, medyo dili ka masabta ko na you feel nga misunderstood karong adlaw Aris, ha? Sa imong gugma karon, ay kinoko medyo on the romance front mo Aris. Nay medyo na. So magkato
pagkataon ka to be more patient ka with your partner karon Aris ha. Og si Mamino pag-listen to their side of the story ko. Don't turn every disagreement karon into a competition lang. So karon hinahinay lang sa imong character ba na magkaron. So kung nalawaan is to magka-create kag mga creative energy karon. Although always appreciated karon lawa pero ang imong creativity karon mga makahatagan nimo will gain you some special admirers. Wow, bongga. Ano sa mo pala sa mga Aris? Must keep their heads screwed and tight karon. So ayun lang ka pawala sa imong temper. Don't lose your temper karon or it may negatively affect sa imong blood pressure level. Bantay lang jud ka. Para sa imong pinasal karon, like if you ikaw ron imong feel karon cornered on a financial front karon lawa Aris. So ikaw karon you'll be stressed out about making enough money. To get out of this tough spot. Inapata nga, today, your uncertainty appears to not dili pabor ni mo kanala. Karong adlaw ha, so nevertheless, native, ikaw ron Aris, do not lose hope, labi na sa mga financial skills. Para walay problema, Aris. Taurus. O Taurus, medyo ikaw imong i-feel ka slightly low on confidence karong adlaw ha, bantay na jud ka sa imong gumagaron. Ikaw Taurus no change the way they see someone they know. So they could be a close friend or a colleague, bantay ka. So before you let your feelings be known, make sure na jud ka nga you are on the same page with them para walay ano siya. So no matter what unsa ilang mga responses karon, be respectful to the right to choose. Wow. Para sa imong karga man karon. Ay, kanong Aris, no? Kanong Aris, medyo na kayo, kanong you are on a diplomacy, nindot kayo, imong skills will put you a position of power karon. Kung na may problema will arise kanong adlaw Aris, no? Taurus? Aris na ba? Murag uya man ako sa Aris, oy. So, you'll be fine at tactful way of handling them. So, dapat mga ito, we find some colleagues are envious of their achievements. O pati ayaw nang suya na unfair pod. Para sa imong palawas karon, mag-advise ka to stay away from a certain unhealthy food substances karon. So ay palabing paingat-ingat na sa mga pagkaon na baka magkaon na mong nakay stomach problems karong adlaw. So you have to work out lang or continue your exercise regime. Para sa imong financial karon, ikaw Taurus advise to not to put too much stock into your lucky draws or lottery. Ayaw, Ginoo ko. So may try your luck with them as long as it's a pick, di mga a pick Bisaya to kayo. It does not affect your financial stability. Ayaw dyan pagsugal-sugal para wala problema, Taurus. Labi ng mga lottery, slot machine, mga kuwan sa murag ako, joke lang, happy lang. Try lang. Medyo kanong medyo a little bit confused kanong adlaw. Nga medyo unfurling around you, Gemini. So mag-gain ka some strange psychic powers nga may pagtaban mo to assume or reaction given by others in a sphere of life. Wow, bungga. Sa imong kung magkaroon Gemini, passion nga will be served to the plate when you will you ma-meet nimo ang lover karong adlaw. Wow, bungka. Sa try lang to be a little extravagant when expressing your love to your partner. Wow, bungga. So, mo na yung pagkata nimo help, pagkataba nimo to rebuild the passion in your relationship. Wow. Sa imong karagdaman nimo karon, you have to finish your work karon the day before an impending deadline. Ayo juga ayo. Na Gemini, nag-Facebook na po ka, nag-Facebook na po na magtrabaho, Sa imong anong kataban mo to, kalma sa imong ulo karon, calm head in case of any difficulty at work. Diba? So kung imong priority sorting out according to time, so nakakay more time to focus on the right project at your workplace. Wow, bungga. Para sa imong palawas mo karon, take up some online lessons on stress and anger management karon, Gemini. Kay makagain kag advice karon about stress management from a stranger as well. So ang imong physical health karon will depend on your stress management capabilities. Bantay-bantay lang jud ka. Para sa imong pinansyal karon, Gemini will execute a very strong control over the amount of money karon, the amount of money. So you spend today. So bantay talaga kay you might be tempted to buy things that no actual significance sa imong life. Kung ayaw lang palabi, Gemini, para walay problema. Cancer.
Okay ka na ito cancer, inomdom mo, remember to be cautious about those who spread negativity sa imong kinabuhi, ha? Ayaw, Jod, ayaw. Oo, bantay-bantay, Jod ka, bantay. Remember. Do you remember? Yan, wala joke lang. Sa imong magkaroon ka, cancer. Kung if you began, nang kayo mga pagduda karon, you began doubts about your partner's sincerity karon, so it may be time or for an important discussion about sa inyong umaabot the future of this relationship. Para walay problema. You have to talk, dialogue, monologue, katalog. Tapsilog, lungsilog, parat-parat imong itlog. Para sa imong karakter man na magkaroon, na ang imong ka-professional must remember to keep a cool head about them, ha? Patay na imong ulo, ayaw lang temper lang, Jod. Kinuha ko kay magkataban to handle stress of an important project better lang. So, bantay-bantay lang, Jod ka, So, if it looks like the time is running out, insure lang, Jod ka, insure, gold nga insure, kanong insure 2 to 5, 6 short, so insure. Ay, gatas pinanigin ko. All of the clients updated about the cause of such delay unsay mga kwan. Para sa imong panglawas mo karon, kansa may choose to go on a weight loss journey karon. Be sure nga this is the right choice for you. May help to consult a doctor about sa mga feasibility and prudence in such a decision. Matudto ka sa doktor unsay imong gibati. So to continue lang sa eating a balanced diet in moderation lang and stay well hydrated para wala kay problema. Sa imo pang pinansyal karon, ay gano'n ma-discover ka that na mga expenses ka have shut up. Now shut up na, ha? So may taken up the financial responsibility to look after your family as well. So imo dyan hinumduman, ha, nga to put your own financial needs before those of others para wala problema. So don't feel pressured lang into lending any money today. Ayaw dyan, ha? So may refuse some monetary aid karong adlaw. So manaman mauna nga atong first set sa itong kapalagang adlaw. Si Aristor si Cancer. Ang una, diba? Ang unang set nga mapas mo. Kaya nga sila ang unang mito. Napoy nag-text rin. Oy! Basan inyo sa lang butaran ng mga Oy, bantay-bantay na hapit ang eleksyon, ha? Manaingon na hapit ang eleksyon, pwede Valentine's Day. Ayaw na inyo dagpilain taon. Ayaw dagpilain taon. Kanang maghinoktok lang sa sesyon, Ginoo ko. Manghoy up lang, ha? Kanang manghoy up lang every session, magpaabot lang sa kuan. Kaya nagpaabot lang sa honoraryo, manghuyab lang, ayaw na ito balikain taon ninyo, ha? Bantay lang Jod mo. Very much! Kung wala mang kumisahin dito, alam na halan do Bisaya. Aray, katulad kong ulo, di ba, anay? Mitubo na itong buhok na ako. Wala ako beto ng ilambay mo na love you pagpagsagit, no? Regine! Na di ay na siya. Mabuag ko ba yun? Pag ka ng kuri-kuri, pag gamay, Hala, ginaw ko na napatin na para kanino ka bumabangon. Kung wala'y trabaho, di anak mo bangon mo. Kuyawan, di ba? Napo diri, oy, Sir Lando. Tambagi ko nasikpadamgo na ako. Ako din. Nagpadamgo gay na ako. Nagdamgo lagi ko gabi nga. Ako gidamgo tanaw na ko ni sa kuan. What? Nagdamgo sa gabi. Di ba? Amot ni ginamgo na ko gabi. Kato akong ginamgo gabi ba? Unsa man? Gimingaw ka na ako o magpamisa ka? Oy, ginawa ko. Ala, shine bright ko, Diyos. Ay, siya dandan. Syagit, no. Regine. Kaibigan nyo, Chasi, Inay, Sara. 106.7 Marina News FM. Sisi na.
Napay bagong Pilipinas. Joke lang, di ba? Oo. Sige. Sige, try na tong daang Pilipinas. Hoy, mula din na safe na ingon sila mula din na safe tong panahon naron sa Orlando. Maong panahon na para manguyab na kag pulis. Roar, di ba? Oh. Bitaw, let us pray lang. Mag-ampo lang jud ta. Kumusta? Oh. Let us pray for our country, Philippines. Oh, kay medyo gubot na jud, oh. This is our country, Philippines. The country. Katam yang yoyoy, no? This is my country, Philippines. Oh, di ba? Uy, tinuod yun na. Oh, inani jud ang feeling. Inani jud ang feeling. Basta, wala tay kwarta. Oh, mura tagi daw Cebu kalibutan. Mirisi, di ba? Oh. Mayroon po din Valentine's Day inyong kagaral, di ba? Oh, nga mang-duty man mi ana, mang-duty man sila ana, mang-duty man. Mauna. Ay. Napo diri oh. Niagi man ko kakainam sa Orlando pero ambi na ko babae, di man day babae biya. Hoy, timan ni jud nga lisod kayo. Lisod kayo mahilangit. Oh, kung ang imong uyab sobra kalami, di ba? Wow, di ba? Oh. Hala, oh. Pulibok na po, oh. Pulibok na pong kuhan, ani. Pulibok na pong Sogo Restaurant, ani. Oh, di ba? Wadyo ka try anang na-try na nako no. Na-try na nako diya sa prescription fast food, sa barcode. Nakatay na ko sa Big Bis ano sa ako ang try na ko no kanang Sogo nga restaurant. Unsa kay makaunda no na sa Sogo Restaurant. Oh. Magkuyog tabin. Hoy, la ni ato second set sa to kapalay ng adlaw. A few moments later. Og magkuyog si Mukuyog si Robin. Ang libre yun dyan ako ni sa Sogo sa iyang kanon dito. Bantay ka tol. Oh, bantay ha. Oh, libre tabi na. Oh. Ligo daan bin. Ano? Si Robin na sa oras. Wala pa, oy. Okay na, oy. Ginawa ko, mabuang ko bayot. Diba? O, diba? O. Uy, ginawa ko, Leo. Uy, karon. Avoid ka getting into verbal argument karon with others, ha? So, more than anything karon, you're likely to affect sa imong own mental peace and health karong adlaw. Sa imong gugma karon, makahimaman kag someone you can meet someone karon who is charming and warm. So you shall feel an instant attraction to their style, speaking, and body language karon. So if you feel confident enough to do so, you may even take the first move lang jud ka, Leo. Para sa imong karakter ba nimo karon? Hoy, ikaw ka, Leo, imong madiscover karon that a close friend or colleague may have been backstabbing them. No, di ba? So this is unlikely to set well with you and your comfort, di ba? May confront them. O medyo nagbang giluba ka sa likod, bantay-bantay lang ka, bantay-bantay ka, Leo. No. Naot pa tanga inyong isulaan na para wala sa inyong karakter. Sa imong panglawas mo karon, hoy, ginoo ko na kay old illness karon, resolve karon adlaw. Tungod ni sa recent change sa imong medication or diet. Dapat ikaw you have to consult a doctor immediately and voice your concern to them. O unsa magali na. O, di ba? So, may choose to do an activity that brings you peace and happiness lang. Para sa imong financial mo karon, ay kinahanglan ka to take precedence karong adlaw sa imong pinansa karon. Kay medyo na kay mga educational expenses karong adlaw, Leo. O kung require some advanced planning lang jud para walay problema. So if you are caught off guard karon, you're advised to plan better karon for the next event lang. O, di ba? So Leo, karong adlaw, you need to postpone some real estate transactions.
para walay problema sa imong financial, Leo. Wow. Virgo. Virgo, no? You wish to take a break from your obligation karong adlaw, Virgo. Wow, break pa, o di ba, o? Oh, bantay na jud ka. Sa imong gugma karon. Oh, Ginoo ko karon, Virgo, no? Imo karon, you'll make some new friends karong adlaw. So this become a surprise too because you may not have set out to meet new people. Ha? So at this time karon, single folks have chances of meeting someone nga medyo might end up dating. May mamad karon, Virgo, no? Nga mao na imong ma-date, o di ba? Oh. Ma-date nimo pero inighuman na og Valentine's Day. O di ba? Oh. Kay naa pa siya ay uyab, bingara pug ka. Mo para sa imong kadam karon. Medyo ikaw karon diyon na kay mga karibal karon, rivalry with some colleagues karon is escalating karong adlaw. So, this is not the time to pick fights with them. O, ingat-ingat lang. So, focus lang right now. Maybe on completing your task on time. Walay problema. Para sa imong palawas sa magaron. Imong kita ko, you're brimming with positivity and motivation karong adlaw, Virgo. So, karong adlaw, you shall finally hope sa imong fitness bandwagon. Wow, bungga. Kaya makatabang nimo to bring your health under better control. Bungga. Para sa imong pinasa karong, Virgo. O, take care po not to be overcome with greed karong adlaw. So, you shall accumulate enough wealth karong adlaw to live a comfortable life. So, ingat-ingat lang, ba? So, kinala po karon nga more generous about helping those who trust. So, diba? Wow! Bungga. Oh, dagang kwarta si Virgo. Diba? Pahingi, Virgo, logikas. Oy, Libra, medyo agkaroon daw na kinasa sa imo gamay nga little patience kanong lawas sa kinabuhi, ha? Ano, pasensya lang, Jod. And it can work out wonderful for you. Wow. Sa imo gamay kanong Libra. Libra, you are very emotional and romantic kanong adlaw. Kaya you are involved with someone for a very long time. May mataron. And now, you are ready to take your relationship to the next level. Wow, bungga. Cause tonight, baby, di mo pwede kay puro mo laki. Para sa imong kalag naman na magkaroon, you have a very organized and focused on your goals at the workplace karon, Libra. So there will be no force that can stop you. Bisag mag-decide pagka to take a stand for the right cause. Punitin ang sedula! Mauna, o diba? Para sa imong panglawas karon, you might feel a little hopeless karong adlaw sa imong panglawas karong, Libra, ha? Kaya naman some hours when you feel that your whole world is coming crashing down. Oh, Jod, ha? This might make you lose patience lang. Ayaw lang dyan sa imong health. So try lang to push through regardless. So keep a calm mind. To maintain your good physical health. Para sa imong pinasal karon. Why take control on your specific financial assets karon, Libra. Nga man importante ko na. So if you want to protect your money, monetary security. So look at your investment with a practical eye para to gain the maximum profit out of any deal. Wow, bongga jud ka, Libra. Scorpio. Hoy, karong adlaw, Scorpio, no, na kay mga some unexpected and unexplained events in your life karong adlaw. Unsa ka na, bala ka, imo ni. Sa imong gugma karon, you might not like communicating too much with your partner karong adlaw, Scorpio. But today you must make a special effort to speak out your desires. So, imong karon, you might think na imong partner will be able to understand your needs without you having to speak out. O, diba? It's not completely true. O, diba? So, karong adlaw, you have an open to communication. Wow, bungga. Sa imong karir naman mo karon, maka-receive kag nindot ng mga compliments karong adlaw kay Scorpio. Sabi na sa imong trabaho from your amo bossing manager. Oh, so keep in mind that these praises must not be let into your head lang. So, you have to work hard lang, Jod. Continuously. Para to gain better opportunities in your field. O, diba? Mo na pinakano. Para sa imong panglawas mo karon. You'll be in good health kanong adlaw, Scorpio, ha? But you have to keep an eye on the health of your family members para walay ano siya. Para sa financial, ang imong monetary assets karon might go on entire different trajectory at the moment, ha, Scorpio? So, swerte ka, luck will favor you greatly even if you want to take the risk ventures or investment plan. O, diba? Ayaw lang kadlog. Finally, focus lang on assets. O, diba?
nga maka-earn ka in the future with more profitable for you. Manang nga, hinumdumi, Scorpio. A bird in the hand is worth two in the bush. Wow. In short, tweet. So, malatong second set ko pagkakalawa sa Virgo si Libra Scorpio. Ang ikadawang set nga mapas mo. Kaya nga no, sila ang unang nito o pak. Oy, kaduha di ay hindi na una. Magkatawa ko diri. Giatot man yung kinabuhay sa Orlando. Oy, ingon siya ba? Mingon ko ba? Giatot man yung kinabuhi. Oy, ingon po kinabuhi. Mas giatot ka. Yung ako, di ba? Na dire sa Orlando. Live update ako sa Orlando. Punog, panuhot. Tanan sa akong lawas. Mirisi. Pahilot. Pahilot. Para wala problema. Diba? Ginoo ko mabuang ko bayot. Diba? Panguntahan ko ni saan ka punta pag hindi ka umalis. Siyempre. Hindi ka umalis. Diba? Wala puntahan. Happy-happy lang. Hala, sige. Hala, sagit na. Pagpagalaga doon. Regine. 106.7 Marina News FM. Sisi na. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Wow, pagkalami, alas 11:30 na. Hapit na, dali na ba sa oras, no? Mahingaw ito, kaon na diha sa Barcode Grand Rizal pa nga na mga soke, sulong na, kay may aircon pa, bugnaw pa. Dahil lang ang 0905-389-75 for catering grand functions. Kung natin buffet on Valentine's Day, i-contact lang 0905-389-75. Just bring your loved ones sa Barcode Green Resort o sa Barcode Gardens Resort. O siyempre, Prince Lechon Tilawi lang, night taste, Lechon Malas Spice ug Seafoods. O siyempre, na Lechon packages na lang 0936404014. Basta Prince Lechon Tilawi lang, Ate Faith, kauna. Oy, magtatino doon, maningon nga, dili kitang tanan. May dili kitang tanan. Not everyone is given a chance to grow old. Diba? Wow! Muna kita, diba? So, maningon nga, ato dyan ang i-appreciate. So, appreciate every single day sa atong kinabuhi. Para nindot kaayo. Kaya unyan ta, matiguang bitang tanan. Wadjoy, mga pados batan no? Ingara mo, diba? So, enjoy lang. Diba? Magbinayo lang ta. Magbutan, maghatagon, diba? And syempre, stay healthy lang, smile. So, aniyan ang atong third set sa atong kapalaran karong adlaw. A few moments later. Wala pa. Sa libingan, doon ka todo. Una sa gyud nimo, una sa gyud nimo kanang sa usa nimo i-post ba, una sa gyud ha. Di ba? Una sa gyud nimo, aya nimo i-post. Okay, mo-post sa dayon, wa pa ta kabalo gani, di ba? Kamo pod, una sa ninyo pod. Antay ka tol. Una pod ni pod ay sa mo panglibak, una sa ninyo pod. Kulirat. Di ba? Hoy, ginawa ko, Sekretaryos! Ikaw na Sekretaryo, medyo misalig ka, you're too trusting about the people around you karong adlaw. So, manay magka-trust nimo, manay magka-daot nimo, might cause you harm. Might harm you if you're not careful about when to hold your tongue. Matay na juga. Para sa imong gugma karon, try na to be very desperate karon adlaw it comes to romantic relationship karon, Sekretaryo, ha? Bagat ikaw focus lang ka on the needs of your partner, then
understanding your worth in a relationship lang. Para sa imong karir mo lang karon. Involved karon sa mga proyekto karon, you're involved in the project karon that are more focused on changing lives karon Sagittarius rather than gaining profits. So today, na-focus kayo to focus on the aspects that are more beneficial for society rather than the filling of your ambitious dreams. Wow, bongga. Society, atite, gamay te. Para sa imong pala sa makaron, health and energy karon will be in your constant companion karon adlaw Sagittarius. So you'll be able to pull through any battle of your life when when are targeting any goal lang. So hit the gym lang. Avoid last days murag wala ka, pressure kay ka. So gym lang, exercise lang para sa to feel you more healthy lang and physically fit. So, para sa imong financial mo karon. Try not to spend lang. I love pala ba spend sa mga charitable events karon adlaw Sagittarius ha. So magka-gain kag some swerte kag good luck as a result karon adlaw. So we have to make the most of day. So attempt lang to collaborate towards finishing important project. Manay mga financial investment today will be beneficial. Wow, bungga. Capricorn. Wow, gamis Capricorn. Capricorn lang ka, may some lingering feelings karon to sort through karon. But despite a shaky start karon, the day will turn out to be a very energetic karon alawa Capricorn. Sa imong gugma karon, ang relasyon Ginoo ko like every other part of our lives na. So necessitate hard work, discipline, o siyempre naganato ng consistent commitment basta manay pinakalindot Capricorn. Para sa imong karakter mo karon, others will be attracted to your earthly charm karon adlaw. So brown nosing and other such things to go well for right now. So try not to say to anyone. Diba? Okay, that's a surefire way to expend all this vitality. Wow. Vitality. After sa sangality is vitality. After vitality is tungawality. Diba? But panasay mo pala si karon. Tungod sa mga astral alignment karon, there will be a lot of positive energy karon flowing in mo karon dawa o Capricorn. It will be a battle between emotions and force karon. So take a setback karon assist nila actual karon mo challenge today. Imo jang respect your current state of health and make effort to strengthen it. Wow. Para sa imong financial mo karon. Today is a great day sa imong career karon dawa and company ha. So nakay plenty of chances to make money karon Capricorn. So kung ni-try mo to join a venture alliance karon Capricorn, proceed lang with caution, warning, bantay lang dito para wala problema. Hoy, Aquarius. All you do today, Aquarius, will fill with awe. Diba? Diba? So despite the uncertainty karon and insanity of life, imong feel karon nga worthwhile to live. Wow, bongga. Para sa imong gumakaron, taking a risky approach karon today should help you break free from your current mood. Wow, bongga. So make up your own story karon adlaw, Aquarius, mates. Nakay mga new experiences karon will be more thrilling and relaxing now kung gugma. Para sa imong career karon, kung nag-start ka karon alawa Aquarius, no, partners of joint ventures will go smoothly karon. Kay ikaw kay imong mga boss karon, amo manager karon, won't be happy at the end of the result if you find like-minded partners to work them. So nadyo manindot kayo ang imong karira. Para sa imong palawas mo ka Aquarius, today is expected to be stressful Aquarius. So it will be up to you lang to keep yourself from succumbing it. So listen to your body's needs. And syempre, you're able to hold tension at bay. Wow! So take a proper medicine lang and good care of yourself. Kung na kayo mga common cold karong adlaw. Di magpainit, kaya na common cold, magpainit. Ay, para sa imong pinansa karon, my feeling, I'm eager to branch out karon. So na yung mga discussing mga financial plans karon with others is a smart idea karon Aquarius that can lead to better ideas down the road. Wow, bongga man. O sige na, go. Pisces. Uy, karong adlaw, Pisces. Way best ron, Pisces. So today, Pisces, no, it's also tempting to get caught up with problems. Medyo na kay problema karong Pisces. O kung sabay na, bahala ka, wamilabot ni mo. So, dami ko magkaroon. You can try to be as evasive as possible karon Pisces, no?
to coming forward about sa mga specific individual karon. Pero medyo it seems that getting the message across to them is difficult lang. Lisod yung kaayo. Kung tungod sa mga planetary karon, sa mga asa karon, they believe you're just playing hard to get. Diba? And all you have to do now is keep trying lang para walay kuhan siya. Wow! Bungga. Para sa imong character mo na magkaroon, saying no won't make you any fewer friends. Kung diba? Di na magkahin mo, ha? So you have an extra energy ka na dawa. So try to devote lang in your own ventures for the time being para walay problema sa imong karera. Para sa imong palawas karon, you'll be active and stress-free karon, Pisces. So may extra effort ka over your surroundings. Those around you may affected by your upbeat attitude and infectious enthusiasm. Wabungga sa problema sa imong lawas sa mga. Continue lang sa imong gibuhat. Para sa mga sa ganon, you'll come up with a fantastic idea karong adlaw, Pisces. Yeah, so ninot kaayo kay you won't be able to keep it to yourself. No? So if you blab, you will ruin it. So keep your mouth shut tighter than Fort Knox. O ba? So imo-imo na dyan, ay labot na ba, wala problema. Kung bisag ang kapalaran pa is your side now, you should be careful lang sa imong financial. So mga natong kapalaran ng adlaw, ang natong kapalaran, di siya tambal. O di siya pwedeng gamitong tambal sa unsaman nga klase nga sakit. Because if doctor persists, insult your symptoms, get your card, your cash, and transaction slip. Thank you for banking with us. Kasi ang atong horoscope, pawang gabay lamang. Mayroon tayong free will na gamitin natin ito. You can find ways. Hala! Nangaon na sila! Jacket, no! Regine! 106.7 Marina News FM. Sisinap. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisinap. Ay, pagkalami jud ang oras, gadaga naman jud niting paniod to naman sad. Halakaon na diha mga kato mga giula ka, move on kaon na do. Ay jud na magpagutom. Ay jud mo pagutom kay mag-change pa mo sa inyong present up to the last ninyong pag kanino sa kong isuot, colorful kay ko, no? O, diba? O, what is that? Tag 20 pesos lang, o, diba? O, it's not the price, but, diba? Kung saan lang pagsuot, diba? Kung no? Siyempre, ang atong hearing karon 146 of 493. Wow! Congratulations! Siyempre, kapitan po na utang oras, no? Tigpaniot to na yung kaon na po. Kamuray mo kaon, salbi, oy. Samtang may panlasa pa, makabuka pa niya among baba, makalihok pa niya among kamot, makalakaw, wow, kaon, lakaw, Jun. Siyempre, magpasalamat, ay kalimutan, top 20 at 12, no, by Uncle Ben Pardo at sa programa, o Heart Papa Joms. Siyempre, magpasalamat kami sa among pinakabuutan kung ihanong buutan ng station manager Wailain, si Dr. Reynalden Tidahay. Siyempre, ang among broadcast technician si Mr. Ruben Cute Fajardo. Siyempre, ang sabas kanginan, ang tigpagkatawas kawanangan, wala sa Landong Bisaya, Dawan. Gamang katupman, pero wala lang kitikiti pa siya. Ang Bisaya, hindi na nagkatikat, nagkakusog, nagkalimot ng estasyon. Ang 106.7 Marino News FM. God bless us all. Chup, chup. 1, 2, 3, let's go!